Isaiah chapter 53. Incwadi kaIsaya isahluko sama-53. Ngubani na okholiweyo ludwaba lwethu? Nengalo kaYehova ityhileke kubani na? Kuba yena umkhonzi unyuka njengegatya phambi kwakhe, njengehlumelo eliphuma ezweni elingumqwebedu, engenasithomo nabungangamela sakukhangela, akwabakho kubonakala ukuba masimnqwenele. Udeliwe, ushiwe ngabantu, yindoda enomvandedwa eqhelene nesifo, wanga ngulowo kusitheliswa kuye ubuso. Udeliwe, thina ke asambeka. Okwenene uzithabathele phezu kwakhe izifo zethu, wathwala umvandedwa wethu. Ke thina besiba ungobandezelwayo nguThixo, ungocinezelwa nguye. Kanti yena uhlatywe ngenxa yezikreqo zethu, watyunyuzwa ngenxa yezono zethu ezigwenxa. Ubetho lokuba sibe noxolo thina lube luphezu kwakhe, siphiliswe ngemivumbo yakhe. Thina zonke salahleka njengeegusha, sabheka elowo endleleni yakhe, waza uYehova wamwela ngobugwenxa bethu sonke. Wakhandaniswa, wazithoba, engawuvuli umlomo wakhe, njengemvana esiwa ekuxhelweni, nanjengegusha esisidenge phambi kwabachebi bayo, akawuvula umlomo wakhe. Uthatyathwe ekuxinweni nasematyaleni esizukulwaneni sakhe, ngubani na owathelekelela ukuthi unqanyulwe ezweni labaphilileyo, ubandezelwe ngenxa yesikreqo sabantu bakowenu? Lamiswa nawaboni ingcwaba lakhe, ke laba nosisityebi akuba efile, ekubeni enganzanga lugonyamelo, kungabangakho nkohliso emlonyeni wakhe. UYehova ke wathanda ukumtyumza nokumvisa isifo. Xa uthe umphefumlo wakhe wawenza idini letyala, woyibona imbewu yakhe, abe nemihla emide, ukuthanda kukaYehova kube nempumelelo ngesandla sakhe. Nokwaphuka komphefumlo wakhe wobona aneliswe, ngokwazi kwakhe umkhonzi wam olilungisa uya kugwebela abaninzi, athwale yena izenzo zabo ezigwenxa. Ngako oko ndiya kumahlulela isahlulo nabakhulu, alabe nabanegunya ixhoba, ngethuba lokuba ewuminyele ekufeni umphefumlo wakhe, wavuma ukubalelwa kubakreqi, akubona ukuba usithabathile phezu kwakhe isono sabaninzi, ebathandazele abakreqi. Amen.